Wat giest meitsjen? Pasta carbonara. Yn in âlde pan fan pake, toen ik samen wei gong mei myn man Tom, toen ha ik fan pake, dy't ynmiddels helaas stoarn is, in hiele moaie briedpan krigen. En dy pan is my sa dierber en dêr meitsje ik dit resept altyd yn. En sels 2 jier lyn ha we in nije keuken kocht en toen sei dy keukenman tsjin my, je moatte op ynduksje gean koken, dat is folle miljeufreonliker en better. Mar toen sei ik, no dan wol ik earst sjen oft myn pannen dan der wol op kinne, foaral de pan fan pake. No, en ast dan in magneetsje ûnder de pannen dochst en merkst dat dy pannen dan net op ynduksje kinne, ja, toen wie it in no-go om dy keukenboer te sizzen dat wy ynduksje woenen. Dus we binne gewoan wer op gas gean koken. No, dy man begreep der niks fan, dat ik fanwege in pan gas woe koke. Mar ik bin noch steeds wiis dat ik dat dien ha. Dus eigenlik is dyn nije keuken hielendal oanpast oan de panne fan pake. Ja, sa kinst it wol sizze, ja. It is gewoan in hiele dierbere panne foar my en altyd as ik dit resept meitsje, tink ik toch even oan pake.